wose odana nawo fatika matelo sikuti kumwera kose amadana nchakwera ayi alipo ochuluka amankonda chakwera kumpoto alipo ochuluka amankonda sochani koma wochepawo chifukwa chake amafuna iwowo atikapa utsogoleri natelo bwana Peter Mutharika kadalamula zaka 5 mwina so 6 Bingwa dalamula zaka 8 Bakiri Muluza dalamula zaka 10 oseo amachoka chikao cha kumwera ndipo dapatsa support ulendo uno nanuso mulamule zaka 10 opanda wina okuchotsani pampando opanda wina okuchotsani pampando aliyesa akuvera president CDC ngati malaya president amafuna ayala chitu kukompana kachitani kodi akachimaliza situation Malawi tabwera anthu atagona chifukwa nthawi siku matikitira bwino mbali ino yayi komabe tingofuna tingogawana ziwiri zitatu pachanana zona kuti ndikupanga gather information ndipanga gather information ndikufuna ndikukuuzani zimene ndatolera so far kuchokera kwa adani muziko muno muchitika zinthu zoopsa kwambiri chipani cha DPP kapena kuti azisogoleri achipani chimene chikulamula pakadali pano mbwena kuti musamale kwambiri for MCP ndi chipani chankhasi tikuchizwa kuchoka kale nde nkhani ina iliyonse imene mungayimve yokhuzana ndi chipani cha MCP mukhulupirire kuti zimenezo ndi zimene anthu akonza nde nkhani yoyambirira ndiyambira ndi nkhani ya zimene zofuna kuchitika pa Central Region utenga umene uwu ndikufuna kuyambirira upiri kwa Agangata kuti Agangatawo amene mwayandikana nawo pakadali panopa kumakhala kuvuta kwambiri tizapanga text anthu amene tikwaziwa manamba anawo ali nawo chifukwa imafika nthawi ina yake kuti munthu ukampanga text amaona ngati kuti ukumvutisa zimatengera so pena ndi maudindo amene ali nawo nde ena amangosankha kuti azingopanga ikino umakangati kuavutisa umakangati kuti iwe ndu khangati ukulakwisa komano kumafuna kukunikirani china chimene ndikakufotokozeni chonena kuti ifeyo tinapanga ubale kwambiri ndi Amalawi ubale umene tinapanga ifeyo anyamata amene timapanga za activist kati timapanga za media ubale umene tinapanga ifeyo ndi ubale ovuta kwambiri Amalawi anatikhulupirira amatikhulupirira pakadali pano muziziwa zonna kuti inuyo mumadziwaso maziwa nkhani zina zimene simafuna kuti mupange expose kutengeraso ma position anu akuluakulu we understand that amati pali nkhani zina zimene you don't need to kuwauza you don't need to bring to public right kuti wauza anthu zina zimakhala zisisi za boma zimene so pano sitimanena zimenezo zilipo zinthu zambiri zimene timaziwa kumbaluku kuseruku information yonena kuti this is sensitive we can't divulge right then zina zimene timaona kuti ziziti koza kupitisa kubwalo ndiye timatenga nkhani zimene kupitisa kubwalo kuja kuti ataziwe koma pano situti timangotulusa nkhani ina iliyonse yayi zina za sensitive mukhoza kumati imbira kumati ku inbox komanso nkhani za sensitive sitipereka kwa munthu amba choyambirira ndikuyenda kuti munthu ndimdziwe kuti munthu yo ndi ndani komanso akhale kuti ndi wotchuka akhalenso kuti akulamula ali mchipani cholamulachi sindipereka utenga wa sensitive kwa munthu ina aliyese amene sindikundziwa ambiri amandidziwa koma ndisindizo ambiri pena ndimane kamaenda anthu amandiyimika ayi kuti ukuziwa makulu kuti ine utenga ndikamapereka umafikira kwa anthu ambiri ndimayankha phone pokapoka nikaona kuti okay for ndipereka chisanzo ndikuwadziwa akamulepo kaluwa atata ndiyimbira ndiyankha posavuta chifukwa ndikuwadziwa ndikoza kucheza nawo ndikoza kuyankhula nawo za kukhosi chifukwa kuti akamulepo kaluwawo ndikuwadziwa komanso timacheza komanso Ola Samia Suleiman kandi amchacha amene kandi achipungu kandi agangata kandi achihana andiyimbira chifukwa kuti achihana ndikuwadziwa ndikoza kuyankhula nawo momasuka koma ngati inesi ndikusuku ndizo ndifuna uzindiyimbira ndikovuta koma if there is information anthu amangwauza kuti ikani kujeniko if tiona kuti panganalyze bwanji this information is from a reliable source sinkhani yaboza kapena abweka koma ndifuna kuti Amalawi atisogolera amene nawo pano achipani cholamula musunge information imene
kuchosedwa kumene anachosedwa MCP kuja kuzinawa kwambiri koma amayiwala chinthu chimodzi yona kuti anawachosa ndi Amalawi. Olada apange makani chotani kafuna atani amene anawachosa MCP amene anamchosa Chakwera ndi Amalawi. Nde pali zambiri zimene zapangidwa plot pakadali panguti apange zoyipa zoti ayipise mbiri ya chipani cha DPP. Andi musayiwale kuti zimene zinayambira pasana kunachoka anthu ku DPP ndikusegula zipani zawo ndikuyamba kumanena nkhani zaboza pa chizungamo ndi ma propaganda. We had a propagandist amene amafalisa nkhani zimene sizimachitika ku DPP. Tonse tinaona andi anakangana anthu mind yawo ipanga twist amamvera ndi zimene zija zoti DPP inkagulisa chimanga mochipa, inkagulisa fertilizer mochipa, rand inali pa 32, 1 to 32, dollar inali pa 700, $1 to 700, mafuta ngati anadula agali moto pa lita diesel kan petrol ngona kuti fuel in general mafuta agali moto inali pa 900, ochipira kwa mafika pa 700. Koma pa time imeneyo anthu zimene samaona yaye chifukwa kuti chani kunabwera anthu aboza chinadzeze anabwera ndi maboza cha kuona mizandu ndi anthu amakhulupirira zimene zija anayiwala zonena kuti DPP yachipisa zinthu izizi. Ndi chimodzi zimene zofuna kuchitika hapa. Ndi message yanga kwa chipani cha DPP. Musatambalale yayi. Musale so mkeka. Akuti there is a long journey to freedom. We are not yet there. Tisakondo kwambiri. Don't be excited. Nkondo ilipo. Magazi ajina Timothy Ntambo aja still alive. Ajina Gift Trapesa aja still alive. And they know their reputation had been tarnished by themselves. Now, kuli ma plan amene afuna kukonzedwa kubera ma activists ena ake. Oti tikunena pano ena ali ku USA. Ena ali mu China. They were there koma samaoneka pa social media. Magazi amene watu ali ndi makampani so mulilongwe. Moti akhala kusesereka posachedwa pa chifukwa kuti nangasi kujerera kunja kukulibe so pakadali pano pa yayi. Obwera boma lina. Utenga wanga kwa Honorable Gangata muafikisire utenga umenewu. Chonde mwafikisira utengawo Agangata pa Central Region after APM atakusankhani komanso impact imene muli nawo pa Central Region Honorable Gangata anthu azisogoleri achipani cha MCP awa pa Central Region ipo sakukondwa akuti mukuwapanga outshine mwatengera fame yawo moti ngati DPP yapeza mavoto pa Central Region paja ine you were one of them amene munali ndi influence kwambiri kukopa anthu aja amene bacha. Right? Ndiye akufuna athane nanu. Kodi anthuwa athana nanu bwanji? That's a good question. And I'm going also to give you answer. Ngani ndiona kuti ma guys ena ali ku US, anali ku US. Pano pati kuna makukamba akupanga zonda azibwera chifukwa kuti sponsorship kulibe so pano. MCP day mapanga di sponsor. Imapanga sponsor anthuwa. Amene ali ku China akhala kusesereka. Ngani ndiona kuti ma guys wa abwera ngati afuna kugwira ntchito ndi Gangata koma sikuti azionetsera because ndakuza kuti ma guys ambiri sanali pa media. Anali ngati ma behind the scenes umangodiyerera mwene kujagwa. Na ma guys wa akubwera ano kuti azakuonesa ngati afuna kugwira ntchito ndi Gangata koma cholinga afuna kuthana ndi Gangata. Agangata wina aliyense amene akuoneka kuti ndi wa strange and you don't know them and they are willing to join the DPP kapena kuti afuna kugwira ntchito ndi administration yanu musalole. Ndifuna ndikuza na Gangata ngati mukufuna kugwira ndi anthu pa Central Region kugwira ndi anthu onena kuti mukwadziwa kuchokera pa chiyambi amamenya nanu nkhondo kuchokera pa chiyambi. Right? Anthu andi maspaye komanso pa mapeti pake tingo kamba ndi mwa sensitive of course koma tingo kamba pakuonzedwa maupo kuti akupheni. Alright? Pakuonzedwa maupo kuti akupheni ndi akakuphani kapena akakuvulazani chifukwa munthu umatha kukonza chiwembu choti ndipo wakuti koma ngati Mulungu sanalole zimakanika. Ndiye azayipanga twist story kuzana kuti ndi DPP chifukwa chokuti munthu uyu amashayina pa Lilongwepa. Muzikumbukira kuti amapanga za chiwembu pa Central Region kenako amanena kuti zimene apanga komweko DPP komweko. Amauza media yawo aja kumane pera nkhani zokuti kuti zimene zapanga ndi DPP and it was ending just like that. Ngati sisi mafufuzidwa ena amavala ma uniform ngati DPP koma sala DPP. Zimene zinani maplani yawo and maplani amene ndi amene akonza pakadali pano. Nkhani imene inali kuza ndi Agangata anthu abwe anama poison. Sindinafuna kuti nkhani ndi apange inbox Agangata. I don't think kuti Agangata amayiziwa namba yanga. Koma ana amandiziwa kuchokera pa Facebook wapo. Ndiye kuli bwino ndifuna kuti nkhani tuzoe kuti tupange inbox akulu nisunguti mayankha ya. Koma message timazodera kuti mayiona. Ndiye timangobwera apa kuti inemo message ndikupereka uthenga mukumana nawo.
kapena wina akakupangira share ku inbox kuti amvera zimene akamba wa situation Malawi akangata pa Central Region ipo mfunika musamale ndi anthu ogwira nanu ntchito. Point number 2 ndinakamba za mkulu wa nkhondo, ndinakamba za mkulu wa Malawi Police Service kapena kuti Inspector General Malawi Police Service kuti amenewa aoneso ndi anthu ofuna kugwira nanu ntchito. MCP ndi paja napaka recruit anthu ambiri kuika mmenemo. Ena kuti they are not qualified, they are not there to save Malawians, they are there kuti azipanga zinthu zoyipa za chiwembu. So Malawi Police Service ko Inspector General of Malawi Service, please musange timu yodalirika yokhulupirika yona kuti anthu awa sangandipereke kwa kozidwa zinthu zoopsa kwambiri. Wamkulu wa nkhondo musankhenso timu imene mukuyikhulupirira kuti timu iyi ndikuyidalira, because iniyo kuti mugonjesedwe ndiye kuti muziwe kuti Malawi Defense Force yonse ikhala kuti ili weak. Muziwe kuti apa ndikamba mubwereza kuti kuchesera kwa anthu awa sikuti akukondwa pali zambiri zimene afuna kukonza kumene kono kumilitary kuti ndikukamba in short modelo malinga kuti zina zimakhala zakuti zakuseruko. Fundo ina limene ndimafuna ndikambe kwambiri pa ndokhuza ndi amalubino akapena kuti anzathu achi alubino. Ine ngati kufamira kwathu masteni anga akulu mwana wawo anabereka alubino, ndiye ndikamaona malubino akuphedwa padziko muno zimandipesa chisoni kwambiri. Ngani okhuza na malubino nafotokozapo kuti izizi akupanga ndi MCP akhala akupanga mbuyo muse kunthawi yakamuzu malubino amamwalira amangonena kuti wapita kuphiri alubino wasowa, wapita kuphiri amapa anali MCP. Ngani mene chisamafuna kuikamba ndi anazayibweresa mu ulamuliro wa DPP ndikumapha malubino aja kena konkomana kuti akupha ndi DPP. It was a plan yonena kuti achina Timothy Ntamboja data apanidwe mabatire aulula achina Gift Trumpets aja bile mayaya ndi uyu mukuti ka Reverend Sembereka whatever amaziwa nkhani zokhuza malubino. So tikuona apa nkhani zokanga kuti zaambiranso ndi tifuna tiauze a Professor Arthur Peter Mutharika ndi administration nani kapena nonse amene mugwira chunda Professor Arthur Peter Mutharika. Chitetezo cha malubino mdziko muno mulibe. Ndi tifuna boma kuti mupange invest kwambiri ku Minister of Security, mupange invest I think ma 99 mkuti ka 997 I don't know if I'm not wrong. Tinali 997 I remember that time. Tinali ndi ma neighborhood ma guys amene amakhala ma community mwatu mamaika chiroti block like ndi makhamu kabula ndi kumene makhala ine kuti ndoti anthu amandiziwatu koma kuti ndimapeza kuti ndimakonda kuyenda kwambiri neyo ndiyango mapeza ndi mabwera usiku mwina ndachidwa kwanzanga kamuna nali mbango mukanali muchilomoni ndinabwera usiku nopeza kuti kamene pajamaneza kuti sunga dusa umakhala kula ani makhala kumusiku mwa makuti ena kumandiuza kumandidziwa kama ndikana kuti ndirowe chitetezo cha DPP chitafika po malume moti mawaja kamene kuti chilungamo chitukuko chitetezo sikuti amangokamba ya munali ndi chitetezo tipatengedwa mpaka nokafika pa nyumba pamene ndi makhala kuna kuti umakhala pa anthu aja kubwerera. Ndiye tikufuna zozana kuti ku Ministry of Security kumeneko abomo mukufuna mpanga invest kwambiri mukhale chitetezo chokhwima Malawi komanso munthu akagwidwa asibasidwa chilango chokhwima, right? MCP apanga deploy anthu 500 zigawenga 500 zimene azilipira akhala akupha malubino mdziko muno. This is very sad. This is very sad. Ife timapanga za media takuza kuti tinapanga ubale ndi anthu nkhani amatipeza nazo kuseruka situation Malawi nkhani irani. Nde we want to warn my guys amene wawa, would like to warn my guys akuna kuti you'll be caught and mukagwidwa. I don't know kuti boma lukupasa chilango chotani komano mulangidwa ndithu. You better stop that nonsense yoti muzipha malubino mdziko muno njolinga chero muzipisa mbiri ya DPP. Izi zachita kukonzedwa nkhani zimendanga macho kuti sakumvese sabe kuti anachosana boma muja bwanji. They want to divert, right? Zimene Malawi kuziwa zija azimvalano iwo ngazimene zimachitika mbuyo muja ndikomana zona kuti DPP kupanga zakuti zoti zinthu zinazo chipa zimenezo Amalawi ayiwale. Nawo akhala kupha malubino amenewa and anthu akhala kumwazidwa zigawo zosiyana, right? Aka kumwazidwa zigawo zosiyana ena mwa iwo ndoti samugwira choma mapolisi momwemo koma nali ya MCP. Ndifacha ndikuona kuti sache ilikuyenda ndika brumu kacha muyenda mulo brumu mene mukusesa ndithu kulope mene muone kuti uyu anali wabwanji. If the person is not qualified, they must be fired. That's on the best way kwacho santu. Fantu ena kama ngobwera zaka 45 ati 2 weeks wamaza training ya police ndikumponya huko.
maprison mene mwaikidwa anthu kuti azapanga chipongwe anthu mene. So apa pankhani ya albino apa ndakambapo afuna kupanga zimene zizi cholinga chonena kuti pamawa zina kuti abwerezaso kupha ayambiraso kupha malubino aja amalawi ati ayambe kudana ndi chipani cha DPP ati iwo azapangaso regroup ngati mene anapangira mbuyo muja azapangiti maalansi tawo kena azamba kuzabwera timu ina ifana kuza kuti timu ina ke ku US pakadali pano kubwera timu ina ma board member ake akhala china Timothy Ntambo amenewa ayina Gift Trumpesi. This will be the board members ayina Semberekaja fa kuti waja kuzazana kuti sanga bwere kuzapangaso mademo panopa sizingatheke no ma guys amene wo azakhala ajuwani and mazuwa amalawi amakhala excited ndi chinthu china chaso pano. It's not even Malawi, everywhere people are excited with new stuff, right? Makamaka ndi ma generation zedi I feel timafuna zinthu zatsopano ndiye kubwerano ka group kwena ndazisogolawo mkuti kanda china nkhalamba amene akhazikisa kuti atazimira MCP whatever. I don't think how is he going to win it, I don't know. Koma kuzabwera bungwe la nyuwani limene lizakhala kupanga criticize zimene sono iwo agenda yawo izabwera ngati kuti akupanga criticize kwambiri akumenyera nkhondo malubino amene akuphawo khawo ngomaza nakuti akupha ndi DPP ndi anthu poona kuti azakhanga anthu akujoina zimene kenako anthu azade nalo kukhosi chipani cha DPP zimene zonse zimezokhozedwa. So malubino ngati mukuona akuphedwa ndi MCP ayambiraso pa 500 amene alipidwa pakadali pano akhala kuyenda mzigawo zonse za mdziko muno. Ndiye tikupempha kuboma kuti apa pakhali chitetezo chokhwima kwambiri chitetezo. Perekani ndalama ku Minister of Security uko zochuluka komanso aku media mpangeso invest kwambiri ku media kuti tiziyenda limodzi pakachitika nkhani tiaziwisa anthu. We can create ma video clips just for awareness and aziziwa kapala information yako kuti kodi aboma mubwera ndi plan yanji makamaka in terms of security chitetezo muziko muno. Tell us, we will tell people kuti mukaona izi tizaziwisa anthu, right? Yeah, nganina ndio kuzana ndi pali anthu ena ake amene amalimbana ndi ulamuliro wa DPP. Pali ma MP ena ndithu alipo ndithu amalimbana ndi ulamuliro wa DPP. Ndi anthu amenewa anasandulika ngati adani achipani cha DPP andi ife takhatu kumalemba pano kumatengesa ena oni mbava chanchani takatu malemba pa social Malawi panopa. Now nkhani ndionena kuti pachifukwa chonena kuti anthu aja amazozona kuti anthu asirugwirizana nawo kapena anthu asagwirizana ndi a DPP. So njira imene yakonzedwa ndionena kuti anthu amene wawa akhala kupangidwa chipongwe. Ndipo tikamanena zona kuti anthu amene wakhala kuphedwa ena akhala kuvulazidwa kapena kuzikhala ngozi zopanga mwadala zochita kukunza kuti anthu azivulala pansi pochita kuti ayipise mbiri ya DPP tifotokoze motero. Now ndipasene chisanzo ningati chisanzo cha ndani titenge kaya ndi azikhale ngoma amene timakhati kwa gagada osati masoira. Now azapanga chipongwe zikhale ngomayo kapena Uladi Musa Chenjigolo for example azapanga chipongwe Uladi Musa yo kena kakatazana kuti zimene zakupanga ndi akuboma kuja afuna kuti asapitirire mbiri izipa izikhala chani. Now ndipo amene pazabwerere mademo chifukwa iwo akuzazona kuti APM chimene amakamba amapanga deliver chimene amapromise amana kuti what I promise I deliver what I promise. That's APM. Now they know kuti chuma cha dziko lino chikonzedwa zimene that much they know chuma cha dziko lino chikonzedwa pachifukwa chone chuma cha dziko lino chikonzedwa. Ife tikuona kuti tipeze njira kuti anthu chipani cha DPP adana chikhosi ndi kuti amalawi saziona kuti chimanga chatsika saziona kuti dola yapezeka saziona zona kuti fertilizer uja kupezeka chuma chathu cha dziko lino chikuyenda bwino. Ayi wala zimene zijankhani zikhazo zino malubino akuphedwa uku komanso akulu achipani cha MCP akuphedwa so ndiye wachazana kuti akupanga ndi ati kana kupaza bwera mademo ndiye kuzakhala mademo anyo chifukwa Malawi pamene paphedwa munthu Malawi amava chisonda amene yosunga sipalibe sizona kuti Malawi amene yoyo ungamukope sizingatheke uje MCP idu mbiri yayipa kwambiri pamene anapachiri mapai apart from kuti anthu amazuza komanso kukhapa kumene amakhapa ndi pa Central Region pai ndifa chaka anthu anadana kukhosi kuti chipani ichi chipani chankhaza. Now they're going to do that. So I want to tell ku chipani cha DPP ku anyamata makadeti boma tatenga ili tatenga ndipo iwo ulapanga mapulani akuza khalabe kuvuta. Now let us behave, let system kapena law constitution yathu igwire ntchito amange anthu tisamenye munthu ena aliyense muzina la kadeti tisapite kumene kuchomaka aonesa anthu kuti ndifa makadeti timapanga makoma kuti let us catch them
chapiso bwalo la milandu akayimbidwenso milandu. Right? Ngani nandi okhuzana akondwanira kumwa amene apasidwa ndalama zochuluka kwambiri kuti azikopa anthu ena ma independent ama MP ena ka independent ati azavotera pa mpikisano kubwera wa speaker wa nyumba ya malamulo. Apasidwa ndalama. Zonse zitu zikuchokera ku MCP komweko. Akupanga zimenezi kuti akuti azasokoneze. Asokoneze ndithu kuti ifa waja kuzozena kuti malamulo ambiri asintidwa ku parliament kucha. Then they need to have the numbers in parliament mucha. Kuti akamasina malamulo komano ndifuna kuze na Malawi amene mukupanga zawo chisiru zizona kuti muzija ndalama ena akuti mwana ndalama sizinaoneke yayi. Ifa kondwana kumwa apanga promise zona kuti apa sa ndalama ina ndiye wauza zona kuti deal ikhala ya 1.5 billion. Right? 1.5 billion ni ndalama imene adapasidwa kondwana kumwa if their mission is going to be accomplished. This is from reliable source. I'm not just coming with makamba kani zabweka. So ngandi imene kuti pipi kumwa akukonzekerani kwambiri. Ngani yokuza na chimanga. Ngani yokuza na chimanga pali zokamba. Pamene ina kunena kuti IPM akauda bwanji chimanga kuchokera kunja. Pamene mzigo muno chimanga chilipo. Ndipo nalo okondwa ndava zoti IPM kuti pamene aka IPM amakamba zona kuti inomo masunga chimanga kuti muzagulisa matengo dula pano patu kagula uko pano mukuti so yayi bwanji sana gule chimanga chimeje malamulo akagula chodula uko. Nale osanga ndava speech imene ja IPM. Panatuka kalata ina imene amalemba kuti analemba amati ndi a muvu wa chilungamo. Koma muvu wa chilungamo kalata yanayikana kuti analemba siwo. I'm not 100% sure kuti siwo chifukwa chokuti amuvu wa chilungamo kanthaka nakatasegwa chipani chawo nazaoneka ngati anali chete. Pa nthawi imene DPP machosedwa mboma kunali ma activists ambiri magazi ena ali kunja anasegula ma page kunali ma page ambiri don't mention names umakhala ma live kufuna kuthana ndi ulamuliro wa chipani cha DPP. Acha kuti amba kulamula mamedia onse ajanathawa. Tina sala ndife. Ine ndeni mangalo pano kunali abakiri muzi TV, kunali Mtanyiwa, kunali Boni Kalindo, nali Namiwa, ndeti nali ndi Laidon Mangochi. Ni magazi ena. Tamenya nkhondo ndi amene tina sala. Ena nali muted. Amene pa nthawi imene amapanga phokoso pa nthawi funa kuti achose DPP. Now magazi ajaso kuti abweraso panopa they going to use njira ina apeza njira akuti ma strategy anu akewo kubwera nkhope zina za jire ndo zimene zikhala zikumapanga tumatosera ma media tawo tuma live kumakhala ndi ma zoom meeting cholinga agwese chipani cha DPP. Ndiye nkhani yokhuza na chimanga iyi pakukambira zokambidwa IMCP analemba kalata yawo kwaziwisa anthu awo anaponya mapeji yawo ndikunena kuti epe panana kuti ndagwirizana ndi HH kapena kuti Hichilema wa ku Zambia. Komanso Hichilema ananena kuti my brother from Malawi, the new president, called me kuti akufuna he needs to purchase chimanga from here to Malawi. Ndi amanduza kuti ndisunge matanzi ochuluka 200,000 if I'm not wrong, something like that, of which I have Masiro's wife. Nditi gulisa Malawi. And that video went viral across the continent. And anayonena kuti Zambia is going to sell menzi yao ku Malawi. IMCP ananazona kuti zimene zija anapanga analiwo achakwera was yet to make a call kapena whatever komanso akuti anatumiza ku nthumi. Fana naona samuka walenda ndani atanapita kumeneko wakambia ndi Zambia kuti agulisi chimanga. You must get this point. Ndi akuti yayi chimanga chodu amthari kasane zona kuti magula ndiwo dongosolo anapanga ndi IMCP. Iwo akungodusa moti IMCP analata konza kali zinthuzo. At the same time, the same people are also saying kuti yayi mukawerenga chikati chimene propaganda imene inatuluka ija I believe kuti anatulusa ndi IMCP omwewo imene anena kuti a professor Zabera Mthari kasako akonda anthu apa Central Region afuna kuti anthu apa Central Region avutike kugulisa chimanga. Right? Ndi amakagula chimanga uko tenga kuti anthu tivutike. A Minister of Finance amanamveka anena kuti komanso IPM sanayankhula amene muli ndi chimanga gulisirani tuno panopa chifukwa chokuti tapanga mapulani kuti chimanga tibwerese chambiri mdziko muno. Kodi akamana kuti gulisirani tuno pano akuthandiza chani? Athandiza kuti chimangacho kachigulisa pa 65,000 pakadali pa farmer dera ena chikugulisa pa 65,000. Ngati mangochi zinthu zimakwera kwambiri chinali pa 70,000 asisa ndi 10,000 pano chili pa 65 madera ena 55,000 ku Central Region ko I don't know komano chimanga anthu abaya kudandala kuti chimanga imwe kuti mwakuti ndiye akuzana kuti ngati kuti chimanga chofuna mugulisani pano.
and nkhani imene akukuza kuti gulisane pano iyi musamayiphwekese chifukwa chokuti ukakhala munthu kuti kandi we entrepreneur za business umazimvesesa bwinobwino umafuna uziona mmene zinthu zikuyendera chimanga mukachika kamira kwambiri kuti muzagulise nthawi yokolola iyi amene nthawi yoti kunjala yayamba leseka mu December kumapita mu January kuti tizagulisa mmene modula zikuvutana chifukwa chokuti IPM wapanga engage magazi oti madolo kwambiri and panopa tikamba Minister of Finance taona kuti akumanda World Bank akumanda International Monetary Fund IMF analiso ku Middle East kwa makambi anaso ndi mbulumbuza na mwenye kumeneko and China has forgiven us also ngongole almost $20 million taonaso the first minister wa ku Scotland awabweraso and he has promised us kuti is going to support boma la Malawi madona kubwera dola ijayamba kupezekaso akonza chumachi now the system imene yakufuna kusinthidwa as a business as an entrepreneur muziona sogolo la Malawi imene ndikuyendera kodi meji kutere muzikhala bwanji ngati kuli kugulisa kwa kuuza ndikuti ngati kuli kugulisa gulisani chifukwa muzangoona boom 5000 jayochoka tiri kusikiratu ndi muzaona ngati kuti pamene pa lose munthu wanzeru boma ilili munthu wanzeru akuyena ziliona mmene kuyendera and muzimuona Mutharika kama yankhula ndi confidence kodi confidence ya APM jakuitenga kuti he knows what he's doing sumungalimbane ni munthu woti anaphunzira kwambiri and ndi manena ine kunena kuti skulu zathu za ku Malawi tinamanidwa zambiri anzathu angada china Professor Arthur Mutharika jama anachita kusweka kupita nukonko kumene kunachoka maphunziro kumaka panga study and anthu ophunzira kwambiri samabwera pa public ngati meti mabweramo kumaziwisa munthu chifukwa kuti nzeru zimene woyo anazipanga kwa ndalama zochuluka sangangozipereka mwa ulere pa media ngati apapaya they know something that we don't know so we have to respect them nthawi yona kuti tulemekeze maphunziro nthawi ija ndino Peter Mutharika uja ndiopsa kwambiri Peter Mutharika ndi organizer heavy ndakanda kunena zimezi so anyamata inu amene mukuti tifati zapange ndalama mulira nazo zimene zonso and we are going to be disappointed ngani okuza na chimangai kuli bwino mungayambira kugulisa pano fama masunga nakasimati boma ilili matenga ndo machance and pamene ndaona kuti Malawi kwambiri ni copy and paste right komanso tindi anthu ona kuti ena ndithu akupanga school ena kupanga soon they are going to get their degrees komano kukamva message imene inachoka kwa Chakwera Chakwera anapusisa Malawi makamaka alimi ena mwayo ndo ophunzira bwinonso ani mafamu awo famu ena kuti ndi anthu amene mukuona ajayi ena jakungogwisira ntchito ndi amagazi omwe tikusukula napitako Chakwera nani nazona kuti ugule thumba la fertilizer kuti ugule thumba la fertilizer mbuyomu zikusiyana ndi panopa kungogulisa matumba ako achimanga kandi awiri okha ukagula fertilizer wako ukaso ndi chenje chimene anthu anasunga kuti chimanga panopa simene mukugulisa panopa mulimi akupanga ndalama funso kumana kuti kodi ngati mulimi akupanga ndalama yori ni mphamvu ndiye pali anthu ena ake sinikuzowa kuti kaya of course I understand kuti ena sanapanga za economics ena ni madoctor ena ni manurse ena ni malawyer ena ndi field ina anthu ena sama invests koma ngati munthu ophunzira net school kuja sikuti umaphunzira kuzimozi tichokere ngati ku secondary ena mapanga za commerce ena mapanga za accounting kumulube ku secondary kunkuja ena mapanga za biology mapanga ma physics matenga ma chemistry zinthu zina zake zimatithandiza kuti kusokolo kuti zapanga analysis zina zake munthu sunga very message acha kwera chaona kuti chimanga muzigulisa mudura ili right koma kwa chanu ili ni mphamvu kapena ilibe mphamvu ndiye mmachalira kuti boma ili khali kumangutani kwa cha izi khale kugwabe ndiye kuti ikagwa ngani ndiona kuti ikagwa tizagulisa mwakuti Yesu uzagulisa chimanga kama kuti muzagulisa 250,000 per bag kwa pa 250,000 ndiye kuti kanaka kuti 10,000 banknotes ndiye kuti ndalama ili weak amango edine sikuti ndapanga za economics I'm not an expert koma munthu uziona ndimene zikuendera kuna kuti kodi ikakwera ena ku South Africa kuna kuti amwene ife timatumiza ndalama amwene kumala kuja 100 rand 20,000 panopa ndi acha abwera Mutharika wamwene sizi kutheka so ya ndalama kutumiza ikumapita kumakafika amene kuja yochepa ndende mauza kuti iwe si ukuona kuti pamene popo zinthu zikusintha ziko likuyenda bwino kumatu katumiza 500 rand imakafika bwanji kumala kuja ati amwene makhala likukumwera ndalama zikusonyeza kuti ndalama tu sinali bwino so panopa katumiza 500 rand kuja mpaka anthu akutenga yochepa so anthu akatenga yochepa kupeza zinthuzo zinakwera guys
acha bwino ine ku school sikuti ndinapita right koma pali zinthu zina zake you don't need to be told man zona ukatumiza 100 rand kumala kuja muthu akatenge 20000 ndio zikanyadia kuti kumala kwakutenga zambiri unapanga fika zona kuti nganatenga zambiri pano pa bread ndrama zingati mafuta ndrama zingati musopo uchapira magesi anthu akulipira rent nyumba makwalalamu ndio kuenda kutumize ma 100 rand angati kuti muthu alipire nyumba popeza nyumba yoti osati yabwinoko yongolozeka ko pang'ono osati nyumba yoti bang'ono koma yongolozeka pang'ono eti ili pa 250000 ndikuti yongolozeka pang'ono anthu akulipira ma 100000 ma 150000 nyumba yoti toilet ceiling toilet ili kunja komanso toilet ili kunja yokumba so koma ndi town ndio kutumiza ma 100 rand angati kuti munthu akalipira nyumba ya 120000 kapena 150000 zinthu sizinali bwino tili ndi msogoleri amene akusinda zinthu amalawi tinadalisika ndipo kupanda APM IMCP akanadinamiza so boma ili ndi limene ili tisapange masoera tisamvere mapropaganda ena aliwense ndifa chakana kupempha na boma kuti chimene mukuyenera kuti mukhumise pakadali pano ndi chitetezo komanso anthu amene akutuma zigawenga izi ndi anthu onena kuti ali ndi milandu yakatangale now use the system do not arrest someone based on my allegations onena kuti ankacho sub of course if media sometimes we do politics as well we also do propaganda propaganda is allowed in politics they were also doing propaganda so kumene kuchi munana zimene mapanga right you can ask anyway you can ask anybody ngati propaganda sio funikira sikanapezeka mu dictionary mucha ndi anthu amainabe kuboma amakwisa propaganda even the opposition amakwisa propaganda we saw last time zimene zimachitika nde pano tofuna tikuuzeni amalawi musamvere za MCPs boma ili la DPP ndimene titikhaina tijenda chisogolo komanso madonors anena kuti chuma cha Malawi chikuvuta kwambiri chifukwa cha ndale Malawi is one of the peaceful country koma kuli ma secret jealous amene kuli amati tribe war yoti for example alomwe sangatilamule ife ayawo sangatilamule ife koma ife achewa atumbuka sangatilamule ife koma ife achewa asena sangatilamule akuti zimene zozo ndi zimene zikupangisa kuti chuma chathu chija chizikumana ndi mavuto tsankho la pa mitundu lachuluka kwambiri ku Malawi ndiye tifuna tapempha Professor Arthur Mutharika kuti apapanso pakamaka pakhani za sankho izizi ziunikidwe bwinobwino tiyathokoza Professor Arthur Mutharika posankha anthu posatengera kumene munthu akuchokera atonesa chisanzo chabwino kusankha Inspector General ochoka kumpoto that's a good example atonesa chisanzo chabwino kusankha wamkulu wankhondo akuchoka ku chigawo cha Kumangoja sanatenge mulomwe chifukwa anatenga mulomwe panakhala ngani zambiri pamene panaka mix reactions yapanga izi tiyathokoza Professor Mutharika popanga zinthu zimwa balance akwakulu zimene akupanga APM akutiunikira amalawi eti kunena kuti this is the way to be this is the way we should run our things tikondane ngati amalawi uyo apo Gangata kumika amene paja now the IMCP omwe akufuna aphe Gangata wawo kena kazibule ma DPP you see now so madonors adandaula kale kuti anthu inu mukuyena kuti apapa mukambirane bwinobwino makamaka nkhani za ma tribe izi mukakonza zimenezi komanso madona anena kale kuti chipani nangati chipani chimene chimasata za democracy ndi chipani cha DPP madona anena kuti I think this chipani chipitire chimwechi ndimene akamba kumene ku so akoza makunamizani uko chifukwa ndi manena ine sometimes zambiri kunena kuti anthu enawa amapeza ntchito ndikupasana chisanzo kuti kodi kulamula dziko zimakhala bwanji apart from good people they do vote if you are if ngati madona adana nawo ulamuliro wako eti ngati adana nawe they can't recommend you koma pama kama ma recommendations even ma group amene tilimu sikuti ena makhala ma group mwayi ma group tutu kama ma group anthu oti odziwika bwino sikuti angopeza kamene kuja there was somebody recommended you kuma iwe sunadziwe ndipo mun said that somebody made sure kuti iwe usadziwe zona kuti iwe kupanga recommend ntchito zimene mukupeza mboma IPM akusankhani mwakuti some of you don't know kuti who recommended you there's someone amene anapanga convince muna president kuti a president tasankhene akuza kuti thandize tasankhene akuza kuti thandize koma that somebody sana zionesere kuti ayankhula ndi IPM there are good recommendations kumene kucha ma positive views kumene kucha o ma positive reviews kumene kucha kuti ayi bwana taona ni izi zifana uyu ndi choncho tamponyane hapo ndi chimozi mozi ulamuliro wa dziko lapansi umakhala choncho don't include azungu azungu wangu makuti my friend
dziko lolo makumana ndi mavuto chifukwa chowanyerera azungu mwewo ndiye muja wabwerani wapanga gather anthu aja and ndifuna ndikuzeni mzungu ndi wovuta kwambiri mzungu ndi wovuta makamaka azungu aku Europe ndi wovuta amadana ndi boza ineyo ndagwirapo ndi azungu aku Europe ndili ku Blantyre nali pa college ina yake imene amandiphunzitsa zinthu zina zake nafuta kuza zinthu ina akaba katiphunzitsa kupanga magita komano mzungu ndifuna ndikuzeni amadana this Europeans they don't like liars. Once you are involved in corruption ngati nkhani za sata zinapita kumene kuja kumala kuja nkhani ya sata inali ku UK. It was that sata scandal. The case was still there. I don't know if the case is ended, but it's still there. It's not ended yet. Kumala kuja Chakwera anapanga end nkhani manager kuti nakuti basi this story we have ended it and then tingoipanga irezi basi ata pamene kujako nkhani janali kupanga berani ndi anapanga noti kuti nakuti magazi awa ndi akuba we can't recommend them. That's why sumkaona azungu sankabwera tumene kuti azungu sankabwera nkhani ndi akatangale. And you must remember there was other day the BBC British Broadcasting Corporation inalemba amalawi mukuwa tukwana pa nkhani yoti amazuzula Chakwera kuti akamapita kunja Chakwera kumapyamula likukumwe labanja lake tiri mweje tutu ndrama zi ndiye zatu zote ndrama zo zamphawi zimeza mkhali mena zichito kutenga mpongozi wake mwana wake komandana achinatia ati ndani kumangu tenga ndiye sasamba umwe kukwera ndege ndoti skulu sana chita abwene osana chita ndikuchita kuma akumutenga out akakumane ndi IMF iwe akafotokoza chani kwa IMF akuziwa chani za banking amene akuziwa chani za economics antwa muko atenga upira amene kuja malo so nkhani zimava kumene kuja malo muzika biba muno ukhala pa ntondo makai maso pa ntondo matoilet ku UK matoilet ku America sitima ima pa ntondo pa toilet pa jaya timakhala muno sit down like this. I'll show you picture hapa kumachita samanyazi moenda muja chipisi ati kuja chips makanga kuja chips hapa chiwaya in United States. Are we sure Malawians eating like we are eating local food kumalawi kujako we nkhani chichewa likumu mwana andu kumango sekuti who are this amadiseka azungu namazozoda kuti I think this administration is siribu. Peter Mutharika, somebody was asking me today kuti kodi ati situation Malawi akukuganizirani where are you now zina kuti if it is ududu utamangira udindo of course we need something, we need the government to protect us because we know kupanda boma ife tibwetekedwa tofuna chitezo kuchoko bwana komano Professor Peter Mutharika sikuti akungotenga kuti wetabwera apa akuyamba akumakufusa kae. Of course there somebody has recommended this one komali ndi chani choti ndikoza kumponyapo munthu uzigwira ntchito best ndi ma qualification ako amene uli nawo. So ino akulu amene mukuti anyamata DPP akwakomerera akuvutika iye asikuti akukomerera komano kuti zikuyenda mu sequence right ziyenda mu sequence zinthuzi iwe uli ndi diploma apa iwe osati ngojoka uko mukatenga udindo munthu oti mene ndilili ine sinapanga za economist sinapanga za economic I'm not an economist mukunditenga kuti ndikakumane ndi akulu IMF ndikankhula chani zokhuza ndi economics kukatuka zizungu zimene mabombasti mwene ndikafotokoza chani. So APM akumuyika munthu pa udindo potengera ndi ma qualifications zake akusankha minister potengera ndi ma qualifications zake nthawi yolemekeza maphunziro utsogoleri umene timafuna uja ndi umenewo. Komanso muone kuti ndi anthu angati amene akukamba za ubwino wa Professor Peter Mutharika. Sukulu ndi chaka chamawa zinthu zimene sizinachitika mu history ya Malawi ino. Let us talk about secondary school. Secondary school imatipasa ma stress and I can tell you kuti even moyenda munomo anthu kuononga ndrama kuphunzitsa ana iwo katenge mwana wako kuntumiza ku school kuja azikaphunzira secondary school yaulere okoma mufuna ata ndi wina akabwere akane kuti tifuna tithese ulamuliro wa DPP iyayi azungu anena kale kuti boma limene lizikhala kulamula kusogoloku muzingosindapo president the national party ikhala ya DPP. Last nkhani imene ndamalizira pano ndiyokhudzana ku DPP mukamaka kambirana chipani cha MCP chikuenda kusegulidwa mlandu and izi sizokhudzana kuti is a politics koma yazuza Malawi ya personal amana ambiri chipani chikasumidwa ngati chipani cha DPP simwasumira ifeyo tikasumira tipita ku International Criminal Court tikasugulidwa mlandu crime against humanity atibwetekera anthu Malawi zifukwa za ndale. Chipani cha MCP
chikuyenera kuti azisogolerawo achosedwe chipani chonso chithere pompo apo ayi asinthe chipani flag chifukwa they are using mbendera flag ya Malawi ndikuika hapo tambala uja imenya ni flag ya Malawi ndichifanya kana chosa ku parliament kuja ndikuika mwezi ma flag zawo mene mujamu ati wonde amene akulamula ndi anthu ankhaza amene zochitika zawo timango wawerenga anthu oyipa a Malawi Congress Party ndeti kufuna tizikhala ndi anthu afa panopa everybody is free I'm telling people to South Africa kunoko kuti this year I'm going home akuti how long you have been in South Africa but why are you going there? Are you safe there? Is everything okay? Why you want to leave now? Now I'm leaving because the president that I had been crying for is now back in power. They took funa tipiro menje tikaone tipanga bwanji. And I can tell you, I promised you kuti if Mutharika wins, majority of Malawians who are in diaspora will go home. This is what is going to happen. And ndakuza ndakali kuti mazimbabwe ambiri akupanga invest ku Malawi pakadali pano pa. Ndekuti ife tufuna kuti tingokhwimisa malamulo wathu makamaka mapekedwe ama ID. Right? Samango pereka kwa wina alifa IMCP yao agawa mapassport osati masowera ndiye TN tigwire ntchito ndi a professor Mutharika Situation Malandi katero ni nyamuke ndizipita zambiri ndikapamawa. Goodbye.